Azul, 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 d aḥmayan. A wid akk i ɣ-d-isellen, a wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen, azul fell-awen. Aql-i toujours, nekkini zgiɣ di lexla. Ɣelbeɣ aɣyul, ma ad kkreɣ berra. Aɣyul ameɛzuz, ḥudd aḥunnu fell-as. Twalam wagi? D inijel. Aytmaten, yesɛa aṭas, aṭas lbenna i lmakla. Nekkini, chaque jour, setteɣ 10, 15, 20 aɣeddu, i s-neqqar nekkni, aɣeddu inijel. Setteɣ-t, des fois ur seqcareɣ ara même pas. Hatah, akkagi. Ilha i kullec. Ama i l'estomac, ama i wuglan, ama i les gencives, ama i la beauté, ama i ḥmimuc, ama i ziniɣuc. Ma ur tezyineḍ ara a madame, ma ur tezyineḍ ara a madame, s wagi ad tizyineḍ. Wagi i d-yettaken tizwal. Ad tuɣaleḍ Pamela. Wallah, je te jure. Tzemreḍ ad tesqecreḍ, neɣ tzemreḍ ad tekkseḍ kan isennanen-nni. Ad teɣliḍ deg-s imir. Alors, ma teffẓeḍ akk uglan-ik déjà, ma yella tettraḥ nnefs-ik, ad tqerrbeḍ ɣer teqcict, ad teqqen, ad texdem akka. S wagi, jamais ad texdem akka. Akken i tettraḥeḍ bien, mon chéri. Voilà, ay atmaten. Bonjour. Non, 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 il est... Bonjour, toi. Non, non, il est très gentil, il est jeune encore, il a que 9 mois, hein. 9 mois, tu as un petit bébé encore. Oui. Ouais. Bonjour. Quand il a été toujours agressé par les chiens ici. Oh. Ouais. C'est dommage, ça. Non, c'est... Alors, ils sont pas gentils avec toi, les autres ? Bah alors. T'as vu, il est gentil, lui. Adorable. Bonne promenade. Ouais. Non, il est vraiment gentil, vraiment gentil, incroyable. Mais il y a des chiens, il y a des chiens ici, vraiment, à plusieurs reprises. D'ailleurs, ils ont fait une trace ici, avec les dents. Ici aussi. On venait juste de le soigner, hein. Parce qu'il est en trace là. Il a été mordu aussi, quelque part ici. Ouais. C'est parce qu'il est jeune. Voilà, il est jeune, donc il sait pas, il voit un chien, et oh. Magnifique, en tout cas. Merci. Allez, bonne promenade. Donc, ay atmaten, akkagi, nkemmel, mmugreɣ-d kan kra touristes, leḥḥun i sin yid-sen, c'est un couple. Kan di tmurt tura sin-agi, netta d teqcict. Aya, aya, atan yewwi-tt ad s-ixdem ayen n diri. Aya, aya, atan ulac, ulac d acu s-ixdem, atan. Atan leḥḥun ttḥewwisen, ha-ten i sin yid-sen, leḥḥun ttḥewwisen. Ad wen-d-xedmeɣ ayen, ad wen-d-zzumiɣ. Ha, ha-ten. Ha-ten. Ha-ten, netta d teḥbibt-is. Leḥḥun ttḥewwisen. C'est tout. D aya i yellan deg-s. Ulac akk ayen nniḍen akk. Les sacs à dos, mi ɛyan ad ṭṭsen i lexla, neɣ ad ṭṭsen rrif n wabɛaḍ imekwan akka, les parkings, neɣ il y a des trucs dagi spécial, des aires de repos, des campings. Ad ṭṭsen dinna, ṣṣbeḥ ad kkren ad kemmlen tikli-nsen. Mi ad leḥḥun, ad ttwalin, ad ttwalin, ad ttfuṭin. Ils profitent de la nature, ils profitent, vraiment, c'est incroyable. Enfin, asujet mačči d wagi, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ay atmaten, le RCD, le FFS. Il est temps, il est temps de mettre un point. Wa Saɛid n Biskra. Txedmeḍ-aɣ axeṣṣar, agad Rebbi. Ah? Txedmeḍ-aɣ axeṣṣar. Ay Ḥmed. Ah, tura tafeḍ tettneqlabeḍ i tmeqbert. Teǧǧiḍ-aɣ-d ccwami am tigi. Aḥeqq Rebbi ma ilaq fell-awen. Wa, surtout wigi t-yettrumplasin-agi. C'est pire, meqqar Ayt Ḥmed han iban ixdem lgirra. I wigi? D acu txeddmem i la Kabylie tura? Init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Anwa le RCD-agi-nwen tura i d-iheḍren ɣef les condamnés à mort? Bon, Saɛdi ẓriɣ, Saɛdi il les a traités d'assassins, de meurtriers, maɛlic. Init-iyi-d le FFS, timerɣiwt-nni akk yerɣan, timura-nni yerɣan akk. Ah? Timerɣiwt-nni akk, ahan a sidi, a le RCD, a le FFS. Asmi d-ihḍer Tebboune, yenna-ak awit-iyi-d Ferḥat d terroriste. A le RCD, tessnem Ferḥat? Tessnem Ferḥat, a le RCD? Yella wasmi i d-thedrem, ad s-tinim, non, monsieur Tebboune, Ferḥat n'est pas un terroriste. Ferḥat jamais yenɣa abɛaḍ. Aha kan, i leɛnaya-nwen, a le RCD. Yeɛni, c'est-à-dire, est-ce que vous êtes des Kabyles déjà? Si vous n'êtes pas Kabyles, ruḥet awit-d ṭra les voix anda nniḍen. Ruḥet ar Ǧelfa neɣ ar Cclef, awit-d kan les voix nniḍen, ur tezmirem ara. Ur tesɛim aucun bureau, tesɛim yiwen i Tizi Uzzu. Am kenwi am le FFS-agi. Tagi d yiwet, tameslayt-agi-nwen, a le RCD, qui est interdite actuellement. Drapeau Imaziɣen, il est interdit. Yella wacu i t-id-tuddrem a le RCD? Yella wacu i t-id-tuddrem a le FFS? Wekkleɣ-awen Rebbi. Ay ixeddaɛen n Rebbi. Kenwi d ixeddaɛen n Rebbi d ṣṣeḥ. Ah, init-iyi-d, init-iyi-d yeɛni, iwacu-ken di tmurt taqbaylit tura? Moi, je vous ai banni, ça fait longtemps, hein. Ar ass-a n wussan, ur tezmirem ara ad d-thedrem ɣef Aksel Belɛebbasi, ad d-tinim un petit article, ad d-tneṭqem am le FFS, am le RCD, ad d-tinim Aksel Belɛebbasi d aqbayli, kenwi d iqbayliyen. Akka, vous êtes des opposants de l'État algérien. Yella wacu i d-tuddrem Aksel Belɛebbasi? Ad s-tinim comme quoi mačči d terroriste, comme quoi atan l'Algérie-agi tmesxer ɣef Leqbayel, l'Algérie-agi tebɣa, yella wacu i d-thedrem ɣef Zéro Kabyle? Yella wacu i d-thedrem ɣef Naɛima Ṣalḥi? Naɛima Ṣalḥi d nekk i ixellṣen les avocats bac wwiɣ-tt-id i ukacu. D nekk, c'est moi qui a payé, je le dis, je le redis. C'est moi qui a payé les avocats. Wa atnan di tmurt, wa yiwwas kan ad d-hedren fell-i, mačči tura, mais plus tard, ad d-hedren belli akinin grâce i Ḥmed Aberkan, que Naɛima Ṣalḥi txaḍ winna n wadda, txaḍ aqemmuc-nni n sufella. Iwa, c'est grâce à moi, ccah, way. Kunwi d ipartiyen. Les adhérents, les réunions, les bureaux, ddin n Rebbi n baba-twen. Iwacu-ken, iwacu-ken di tmurt taqbaylit? D acu txeddmem? Iruḥ n Tebboune am ucikur. D acu txeddmem kunwi? Axi, vous êtes des opposants. Ad d-tawim meqqar drapeau-nwen le RCD, drapeau-nwen le FFS. Ad tqablem, ad s-tinim, nekkni ur ken-neḥwaǧ ara, neɣ ad tilim opposants, d ẓriɣ nekkini, akka xeddmen akk tmura nniḍen. I kunwi d acu trefdem iqellayen, ara tessiridem iqellayen, mačči zik asmi d les bottes kan, les godasses i tmecḥem, iban. Tura tmecḥem iqellayen, iqellayen n l'armée, iqellayen iɛsekriwen, iqellayen les généraux, iqellayen n Tebboune. Allah, ma tsetḥim, ma tettneḥcam. D ipartiyen kunwi. D ipartiyen kunwi. Ad tecbum kunwi Marine Le Pen, neɣ ad tecbum kunwi ugad-agi les opposants, par exemple, n Macron, neɣ les opposants, ur tecbum ara, rien du tout, ulac, ur ẓriɣ ara akk iwumi-ken di tmurt taqbaylit déjà, et vous représentez la démocratie. Yiwen les forces, le FFS, les forces socialistes. Kečč d asocialiste. Ha, kečč d asocialiste. Ba, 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 ba. Je me demande, je me demande, je me pose la question. Aha, awal Leqbayel akk. Meyyzet ciṭuḥ, xemmet. Leǧwameɛ-agi bennun, anda ken-ttawin? Le FFS anda ken-yewwi? Le RCD anda ken-yewwi? Ar ṭṭlam akk ken-wwi. Tineslemt anda ken-tewwi? Lmizirya, lḥif. Le RCD, le FFS kif kif. Iwacu-ten di tmurt taqbaylit tura wigi? Ahinit-iyi-d iwacu-ten. Ayɣer ur ttṛuliyin ara iman-nsen ar le MAK, parce que le MAK meqqar atan iban le but-ines d taqbaylit. D taqbaylit. I wigi iwacu-ten tura, iwacu-ten? D acu-ken? D acu trebḥem? Teṭṭfem ikersiyen, ad tɛeddayem i tilivizyu, ad tesbeɛbiɛem s taɛrabt, neɣ ar Beɛbeɛ TV, ar Kamal Tarwiḥt. I warraw n Ṛebbi, wissen anda tewwḍem? Netta din i tebram, din i teqqnem, din i tebram. Wallah, ar daxel lkuri i tellam actuellement, vous êtes dans une écurie. Niqal attaché, txemmem des partis, kksen-awen-d amrar, mais teqqim toujours daxel lkuri. Tawwurt teɣleq. Vous êtes dans l'écurie. Awal-agi ḥefḍeɣ-t ar Iṛumyen, xaṭer xeddmeɣ dans des écuries de chevaux dagi, il y a des salles de fête. Donc, les salles de fête-agi tikwal d wid yettruḥun ar iɛudiwen-nni, tout ça, donc nxeddem la sécurité ɣef iɛudiwen-nni. Alors, ma twalaḍ aɛudiw ur d-yetteffeɣ ara, qqaren-ak wihna, nserreḥ-as-id, ma ad yeqqim daxel l'écurie. Ur t-qqinen ara. Ad yeqqim daxel l'écurie alamma d asmi ara yuɣal ikalmi, teḥya Lǧazair, mbeɛd ad s-serrḥen. Kunwi aql-aken-id daxel l'écurie. Mazal, mazal. Mazal, aql-aken-id daxel l'écurie, ad ttɛeggiḍem teḥya Lǧazair bac ad ken-id-ssufɣen, mbeɛd anda ara truḥem, ulac, yekfa lfilm-nwen. Je comprends pas. Le FFS, le RCD, d les Kabyles akk, surtout le RCD. Ɣran akk les intellectuels, winna, tinnat, wihenna, tinna akkenni, berḍaq. Le FFS imrabḍen, ɣran akk zeɛma Lqur'an Lkarim, Allahu Akbar, ticuca, iqendyar. Après, anda tewwḍem? Anda, anda? D acu d-tewwim i tmurt taqbaylit, ah? A ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, vous faites quoi? Les partis politiques, les partis uxuzziḍ kunwi. Les partis politiques, kunwi les partis politiques. Kunwi le MAK, c'est un parti politique, d ṣṣeḥ. Le MAK, c'est un parti politique. Et c'est un opposant de l'État algérien, ccah waya. C'est pas un mouvement. Le MAK, c'est pas un mouvement, c'est un parti politique. Et le vrai parti politique kabyle, c'est le MAK. Mačči d kunemti. Mačči d kunwi, d acu txeddmem? Ahamt-id, afket-iyi-d yiwet lḥaǧa. Acu le projet? Aql-aken-id zeɛma d aparti, le parti, le RCD. D acu d-tewwiḍ i tmurt taqbaylit? D acu? Aha, acḥal ayagi ken-ssneɣ tura. Aql-i d amɣar tura, deg wasmi d-tennulfam les années 80 ar ass-agi, d acu ɣ-d-tewwim? Saɛdi atan di Marseille, ɣef yiman-is yettkeḥḥil, yerna jamais yexdem di ddunit-is. Docteur, docteur qui n'a jamais travaillé dans sa vie. Wayeḍ kif kif, wayeḍ kif kif. Ṣḥab le FFS-nni, akken llan, yiwwas kan wwin-ten akk ɣer lḥebs. Wwin akk ɣer lḥebs. Am Ɛebbuṭ, am la clique-nni nsen arkulli. U yerna zenzen-d akk di tilivizyu, zenzen-d akk. Zenzen-d, am ayen tuɣalen d igerdan imecṭuḥen. Ila Ɛebbuṭ, ila Saɛid Xellil, nwala-ten akk, necfa akk fell-asen di tilivizyu, imi d-accusé-n, ẓram amek, fiḥel ma kemmleɣ-d. Après qqaren, forsin-aɣ, wten-aɣ. Non, ay wten, ay forsin, ur ttnuzuɣ yiwen. Ayɣer? Parce que je suis dans un parti politique. Xeddmeɣ la politique, c'est normal. Je risque tout. Actuellement, akkagi, je risque tout. Kun ad ttwaṭṭfeɣ azekka di tmurt, par exemple, ur ttnuzuɣ yiwen. La Ǧaɛfar, la Ɛumar. Ayɣer? Ad ttwaṭṭfeɣ, c'est bon. Wellah, ma d-awin mačči d tilivizyu. Ad d-awin ijenwiyen, ad d-awin Ṛebbi n baba-tsen. C'est bon. Yekfa lfilm-iw, ad ḥebseɣ din. Ad mmteɣ, s'il faut ad mmteɣ. Aw, ad mmteɣ axir d argaz, ur ttmateɣ ara d rrxis. Ahan teffɣem-d akk am rrxas tura, aṣḥab-nni le FFS iɛeddan zik. Zeɛma yiwen d ṭṭbib, yiwen ur ẓriɣ d acu-t, yiwen ixeddem iḥesnawa, yiwen, ur ken-id-addreɣ, normalement bɣiɣ ara ken-id-addreɣ, parce que ẓriɣ tcemtem-aɣ i lweqt-nni. Mi nessusem-awen, neqqar-as kan ahat, ahat, ahat. Mi asmi d-yekker le MAK, din i faqeɣ belli ziɣen takit, kra n wayen txedmem akk, txedmem-t, ur d-yewwi acemma i tmurt taqbaylit. Yewwi-d ala ttbehdayel. La preuve, ad k-fkeɣ awal kan, a le RCD n yiẓẓan, a le FFS n ḥliẓẓan. Naɛima Ṣalḥi teɛya tergem-d Leqbayel. L'opération Zéro Kabyle akk iṭeḥḥanen-nni, tessnem-ten akk. Ila wass i d-tneṭqem kunwi, ad txedmem, ad tdipuzim plainte, jamais de la vie. Ad ken-ttɛerriben, kksen-awen tameslayt-nwen. Nɣan-awen Meɛtub, ila wass i d-tneṭqem, jamais walaɣ une déclaration le RCD ɣef Meɛtub Lwennas. Jamais walaɣ une déclaration le FFS ɣef Meɛtub Lwennas. Ad tqewwit ara, ah. Atan tezwar-iken akk ddewla ar ɣur-s. Jamais walaɣ le RCD yebɣa ad yawi axxam Lwennas. A lukan d kunwi i d-iruḥen, a mreḥba. Jamais walaɣ le FFS iruḥ-d ad yawi axxam Lwennas, ad t-ixdem d lḥaǧa. Akken tellam, tjemɛem-d akk extraordinaire u leḥram, ay ibaṭaren, ggarar, n rrxas, les moutons i ken-yettabaɛen. Atan tekkes-awen-t ddewla. Iwacu-ken tura kunwi? D ipartiyen, d ixuẓẓiḍen kunwi. Ruḥet ad tefkem. Na ddin n Ṛebbi-nwen. Ay yir zerriɛa. Ad ttekleɣ fell-awen kunwi. Am akken ad d-awiɣ un agent de sécurité s axxam-iw, ad s-iniɣ ɛass, mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad d-ini anda akka ara truḥeḍ, ad s-iniɣ ad ruḥeɣ ar ssuq, neɣ ad ruḥeɣ à la conférence, ad k-ini ur ttruḥ ara, axaṭer urgaɣ leɛca belli nɣan-k. Iḥareq ddin n baba-k, safi teṭṭseḍ. Wwiɣ-k-id ad tɛasseḍ fell-i, safi teṭṭseḍ, turgaḍ-iyi, inɛel ddin imawlan-ik. Daɣen d takunwi akkenni. Nesɛa-ken zeɛma tettkafḥem ciṭuḥ. Axi d axxam n Lwennas Meɛtub, a sidi. Ayen ur d-tbanem ara acḥal ayagi. Ad tettqewwidem dinna. Acu ssiɛqa-yagi? Ayen teddem ad ṣṣeḥ i d-yenna Ḥmed Aberkan neɣ xaṭi? Ayaw, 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 ma d lekdeb i d-nniɣ, ruḥet-d zrut-iyi a le RCD akked le FFS-agi. Iwacu-ken? D acu tettqewwidem? Ssneɣ kra n werbaɛ-nwen, le FFS, atna di la peine, ad ttleɛliɛen, ad heddren même s Meɛtub Lwennas. Ssneɣ kra le RCD, atna ddin n Ṛebb, ah? Wellah ar llan le RCD uɣalen ministre de la santé. Tecfam fell-asen neɣ ala? Win akken irumplasin Ɛebdelmaǧid Aberkan n Tlemsan. Wi t-ilan? Le RCD neɣ ala? Ahan di lḥebs maḍi. U mazal ttabaɛem-ten. Ur tceffum ara neɣ amek? Truḥem deg-sent neɣ amek? Tettwalim ara? Axxam iqewqawen. Ah ya ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Awal-iw ar da. Acu awen-iniɣ? Walit. Boycottit Ṛebbi deg yemma-tsen. Le RCD-agi ulac acu ɣ-d-yewwi. Yewwi-aɣ-d ala tixeṣṣarin. Le FFS ulac acu ɣ-d-yewwi, yewwi-aɣ-d ala tixeṣṣarin. Vive le MAK. Le MAK kan, ḥaca Ferḥat i mazal, pour l'instant d argaz yeṣfan, d tarbaɛt-is, wigad iqeddcen yid-s. Ah, bien sûr, yesɛa kra n warraw n leḥram, mais maɛlic, maɛlic. Ad nxeẓẓer Ferḥat, ad nxeẓẓer Aksil, ad nxeẓẓer ugaden akk i ɣ-d-isbanen d lɛibad iqbayliyen. I ɣ-iwwin ar Marikan. I ɣ-iwwin ar l'ONU, i ɣ-iwwin un peu partout. Tanemmirt-nwen. Ḥuddu aḥunnu fell-awen. D wigi i ixeddmen lkuraǧ nekkini. Wamma kunwi, a le FFS, le RCD, jamais, jamais urǧaɣ, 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 yiwwas ad d-réagim. Af tmes a ddin n Ṛebbi, af tmes. Ayen tqeddceɛ d les criminels, nekkni a ddin n Ṛebbi-inek. Ay, bon. Posin-ak-d la question, anwa yenɣan ačefčuf-nni-nsen, abaṭar-nni n waɛrab-nsen. Détourner-asen awal, in-as times-nni, ur ilaq ara ad tili tmurt taqbaylit. Ma tebɣiḍ meqqar ad trebḥeḍ Leqbayel-nni k-isrebḥen. Le FFS kif kif. D acu d-tennam akka ɣef tmes? D acu d-tennam ɣef 2001? D acu d-tennam ɣef tmenɣiwt n wid nɣan akk? 138, les 500 blessés, ssaɛa. D acu d-tennam? D acu d-trebḥem a le FFS? 63, 495 morts. I wen-yenɣa Ben Bella, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. 495 morts. D acu d-qqarem fell-asen? D acu sen-d-tewwim i warraw-nsen? D acu d-tewwim i Ɛmiruc, acunṭer, baba-s Nɣan-t, yenɣa-t Ben Bella. D acu s-d-tewwim i Ɛmiruc? Ulac! Ulac d acu s-d-tewwim. Axi Ɛmiruc yettwassen. Tessnem-t akk. D achanteur. Baba-s axi le FFS, yenɣa-t Ben Bella i t-yenɣan. Ah? Axi en 63 i yemmut. D acu s-d-tewwim i Ɛmiruc-agi, axi d baba-s? D acu d-tewwim i la famille n Ɛmiruc-agi? Wagi meḥsub c'est un exemple kan. Wamma aṭas i yellan, ur qqareɣ 495 personnes i yenɣa Ben Bella, i tenɣa l'Algérie. Wamma tura, ma yella waseg ad d-neṭqem, ad k-tinin ɣef Ferḥat Ɛebbas neɣ ɣef, asmi-s, ɣef Ɛebban Remḍan, ad d-hedrem ciṭuḥ à le RCD, xedmet les conférences, anwa yenɣan flan, anwa yenɣan wihin, anwa yenɣan wihin, umbeɛd anwa yenɣan Meqbel, anwa yenɣan winat, Ṭaher Ǧaɛut, anwa yenɣan Smaɛil Yebṣaḥ, anwa yenɣan, jamais thedrem-d ɣef annect-agi. Ad tqewwidem dagi ɣef iqerquren neɣ ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Kunwi parti politique, parti uxuzziḍ kunwi. Axtuna ddin n Ṛebbi-nwen. Ma kunwi d ipartiyen. Kunwi d ipartiyen. Amek nutni ipartiyen-nsen, ɛni ad as-difundin ɣef kullec? Yiwwas i yemmut, wwin-d yiwen nɣan-t, wwin arraw-nneɣ ɣer lḥebs. I kunwi d acu txedmem? Ya ḥečču. Aya bye bye.